Kazım, Efendim abi? ses ver. You stupid. They're not. What's 9 plus 10? 21. You stupid. You wanna come out here? In New York, I merely rock. I didn't have my socks. Running from a up, and I shoot that up. And I'm on the block. Konuşulur rapleri geri kelimenin sana geri verir. Fero bilineli baba gibi serin. Kanım bu gece de bana geliverin. Canım çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi neli. Spotu da açar emine mi? Nereye gitmiş kanka? Allah gitsin. Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Takmış işte yüzüğü. Beklediğim o hayalim. Kahve. 4 yılım. Heba oldu. Nasıl kıydın sen bana? Haydarsızım. Ders verelim bu kahveye. I'm a goofy goober. You're a goofy goober. We're all goofy goobers. In Micro, Fortnite in Free Fire, Fortnite in Call of Duty, Call of Duty PUBG in FIFA 21, PUBG. Bitch, I'm back out my coma. Waking up on your sofa. When I park my Range Rover. Slightly scratch your Corolla. Okay, I smash your Corolla. I'm hanging on a hangover. 5 years we've been over. Where am I? Where's Reznov? You will answer our questions. Do you understand? Who the hell are you? That's not important. What's important is who you are. What's your name? Fuck you! Where were you born? Kiss my ass! Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain.